Efek jih geutanyoe ureueng agam keunong batu karang. Iték, ikupi, imon, iteubai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum puja dan puja keu Allah, selawat keu Nabi. Ureueng syedara banmandum, mi dan ayah nyang ulôn tuan peumulia. Adapun bacut kajian nibak beungoh nyang berbahagia raya nyoe. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zakkirna ma nasina wa tub alaina qulubana qulub ghafur bi rahmatika ya rabbal alamin. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala, alami bi rahmatika ya rabbal alamin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ada lima syarat nyang geutanyoe lakukan sigohlom di geutanyoe tatamong lam seumbahyang. Limong boh syarat nyang harus geutanyoe lakukan teuleubeh dahulu sigohlom geutanyoe tatamong lam seumbahyang. Syarat nyang peurtama nyang harus geutanyoe lakukan sigohlom tatamong lam seumbahyang, taharatu a'dha'in minal hadasin wan najasin. Tapeusuci droe dilée anggota tuboh daripada hadas dan najis. Hadas terbagi kepada dua. Na hadah rayeuk, na hadah ubeut. Meunyoe hadah rayeuk geutanyoe ka tamaklumi ata ka biasa geutanyoe lakukan, ka nyoe mi. Nyoe nyang peureulée peugah hadah ubeut nyoe. Kadang hadah ubeut nyoe tanpa tasadari lé geutanyoe teungku, hék taseumbahyang cala-calo singoh di saat geutanyoe beurada di peumakaman Allah. Watée takalon buku amalan seumbahyang geutanyoe ka hana. Na, ya Allah, lôn seumbahyang sabe, ya Allah, pakon seumbahyang lôn hana? Na, ya Allah, lôn peubuet seumbahyang sabe, pakon hana na bak buku amalan lôn seumbahyang lôn? Peue hana teurimong amalan ibadah lôn, ya Allah? Di saat bak watée nyan barô sadar. Pakon? Karena na najis keu nyang geutanyoe teungku, yaitu hadas ubeut. Dikala geutanyoe teungku hana gleh tapeugleh hadas ubeut. Man jinoe watée lôn kalon dan lôn tông ié inoe ka muphom. Karena pakon? Di ureueng agam tông ié inoe tinggong, ha? Tinggong peue dong? Menurut keadaan. Anggô ah, meukarat ya. Sunat geutanyoe ureueng agam tatông ié tatinggong. Ureueng agam sunat tông ié tatinggong. Apabila ureueng agam geutông ié geudong, nyan ié nyan hana habéh teubiet. Nyan. Habéh teungku. Pakon tinggai beukasan najis nyan teungku. Tapi meunyoe tatông ié teungku tatinggong, beukasan ié nyan habéh teubiet, lheueh nyan geuyue geureuhem. Tapi meunyoe tadong teungku, bisa-bisa teungku ié hana habéh teubiet, teubeudôh tiara, lheueh nyan tapakai kolor, mantong bulut kolor nyan. Pakon? Ié nyang tinggai teubiet lom. Nyang keujeuet ureueng agam geuyue tông ié sunat, tinggong. Meunyoe tatông ié tadong, efek jih geutanyoe ureueng agam keunong batu karang. Pakon ié hana habéh teubiet bunoe? Jeuet keu seumbat ié. Ha. Nyang keujeuet le ureueng agam operasi-operasi dum, operasi batu karang. Ureueng inong hana operasi batu karang. Na ureueng inong operasi batu karang, sigoe-goe watée teubiet 3 kilo teungoh. 3 kilo, 2 kilo teungoh melahirkan. Nyang keujeuet bak ureueng inong hana teubiet batu karang. Ha. Man hai teungku, meunyoe ureueng agam teungku ka sunat tinggong tông ié, kamoe na sunat dong teungku. Sebab biasa meutinggong. Teutap tinggong cit, ban jana neuk dong. Nyan ureueng agam di saat ka lheueh geutông ié geutinggong, nyan geuyue geureuhem. Lhèe goe. Lhèe goe sunat geureuhem. Pakon supaya nyoe teungku na habéh teubiet. Oh lheueh nyan geuyue jurut bak. Ha. Ha, nyan beda dalam ka. Ka. Pakon? Karena bak tilang iteubiet nyan mantong na tinggai beukasan. Ini. Ha, geujurot nak abéh teubiet. Ka lé, meuho dah. Bak nyan ata uroe-uroe peureulée. Ka, óh lheueh nyan bak geutanyoe ureueng inong. Di geutanyoe ureueng inong watée ka tala ka tatong-iek ureueng inong, nyan lheueh neutong-iek bék langsong neuseumeuseuet. Ha, lagée kurang agam neukhém droe, neukurang teuma. Ka. Di saat geutanyoe ureueng inong ka tatong-iek, bék langsong geutanyoe ureueng inong taseumeuseuet. Kana pakon bak beukasan bibi meunoe watée teubiet iek mantong na tinggai na najis. Man kiban cit teungku, cok iek ilée pilée lam brok nab. Cok iek pilée lam brok nab, ka gadôh beukasan najis nyang tinggai bak bibi, barô seumeuseuet. Amoh. Kana watée dikala neutong iek meunoe tinggai nyang najis bak beukasan bibi. Maka pilée lé iek lam brok nab, kai keunong iek nyang bak beukasan bibi, kai lé iek nyang iek najis nyang beukasan bibi meunoe miyueb. Óh lheueh nyan barô neuseumeuseuet. Ma meunyoe awai neuseumeuseuet teungku bak beukasan bibi mantong na tinggai najis, watée dikala neuseumeuseuet, najis nyang na bak beukasan bibi keunong bak pha, pha juga ikot meunajis. Na meuho? Na meuho mi? Ha, maka jeuet watée lheueh neutôh nyan, neupilée iek lam brok nab. Meuho? Ha, ma nyang ka lheueh lakukan awai nyan lagée nyan. Nyoe, na. Na mi lagée nyan? Na meutuah. Kiban na nyang awai nyan kiban lakukan seumeuseuet laju. Ha. Ka. Óh lheueh nyan tapeugleh yaitu najis nyang na bak anggota tuboh. Hadas ka bèrèh, hadas rayeuk ka bèrèh, hadas ubeut ka bèrèh. Lheueh nyan tapeugleh najis nyang na bak anggota tuboh. Ha. Dah kadang-kadang na ék manok, ék iték dan lain sebagainya nyang na bak anggota tuboh geutanyoe di saat geutanyoe keuneuk peubuet seumayang. Leubeh-leubeh lom geutanyoe ureueng inong nyan najis kadang nyang halôh nyang hana tateupeue tanyoe kadang. Nyan beuhati-hati, tanyoe ureueng inong ka biasa, inoe bloe eungkôt pat, bak mugée peue bak pasai. Ni, pat bloe eungkôt biasa, bak mugée bak pasai. Bak pasai. Watée di saat geutanyoe ureueng inong tajak bak pasai kon na tacuti eungkôt. Tateugon-teugon na peue hana? Eungkôt nyang tanyoe teugon meunoe na meunajis? Nyan jaweueb droeneuh. Na meunajis? Meunajis. Watée di saat tateugon ngon jaroe geutanyoe meunoe, tacép-cép eungkôt nyan, peue mantong kreueh, peue mantong leumiek, ya? Najis nyan na beupindah bak jaroe geutanyoe? Beupindah. Berarti najis nyan pat kah? Bak jaroe geutanyoe. Tawoe di geutanyoe teungku, gatai bak ulée, tagarô bak ulée. Ka nyo? Óh lheueh tagarô bak ulée, takalon jén ka leuho, tabeudôh taseumayang, najis na bak ulée meunoe peue hana? Na. Tabeudôh taseumayang, ék sah seumayang? Nyan beuhati-hati najis nyan. Nyan halôh. Kadang tuwoe di tanyoe mi ka. Ha. Bak ka biasa tanyoe asai ka na buet teugon lé eungkôt bacut ka jeuet. Nyan beuhati-hati mi. Ka meuho mi? Na meuho? Kiban, ék meuho? Ha. Ya. Ka. Yang kedua, yaitu syarat yang harus geutanyoe lakukan sigohlom geutanyoe tatamong lam seumbahyang. Wa satrul auratin lil libasin tahirin. Tapakèk, tatôb droe teuh teungku deungon pakai, tatôb aurat droe teuh deungon peue tatôb droe, li libasin tahirin, deungon pakaian nyang suci. Di saat geutanyoe na peubuet seumbahyang, tatôb droe teuh deungon pakaian nyang suci. Bèk pakaian nyang meunajis. Nyang keujeuet ureueng inong beumuphom cara meusuci. Apabila ureueng inong hana muphom cara meusuci, efek jih keu ureueng agam ragu di saat geuibadah. Neubeudôh di ureueng agam keuneuk jak Jumaat, geucok bajèe lamari. Bajèe lamari nyan soe rhah? Geutanyoe ureueng inong. Beudôh ureueng agam pam lé geubuka lamari, geucok bajèe lam lamari, geuhôi droeneuh, "Oh, gata ma sinyak?" "Na lôn, Bang." "Nyoe bajèe lamari nyoe soe po?" "Ai ata droeneuh, Bang." "Soe rhah?" "Ai lôn." "Soe geusok?" "Ai lôn." That leuen teumanyong geuh, 15 manyam neuba. Ka neujak ju keudeh. Bèk lé, ka beutôi gata rhah. Ah, na ka syarat? Na lôn syarat ai bang ai, ié watèe trôn miyueb. Ié geubagi padub? Ah, ié geubagi peuet. Geutanyong lé lakoe, ié geubagi padub? Ya, ié geubagi peuet. Peue ié? Geujaweueb lé gobnyan, ié tèh, ié kupi, ié mon, ié teubèe. Meunyoe lagèe nyan jawaban daripada peurumoh, geutanyoe Teungku, bajèe nyang keuneuk sôk neujak masjid, apa kabar? Kabar baik. Boh pane kabar baik dah. Di ureueng agam timbul rasa ragu, ditakot di ureueng agam bajèe nyang geusyarat, nyang geurhah lé peurumoh, takot geusyarat ngon ié mutanajis. Nyang keujeuet meumuphom geutanyoe ureueng inong cara meusuci. Bèk sampai meuramah lah. Lakoe, apalagi jinoe ka musim suci kan nyoe. Nyang musim suci meunyoe hana syarat meuramah ateueh Teungku. Karena nyan Teungku buet teusat, ié teugeudot, ié sot meugisa-gisa. Keujeuet meumuphom cara meusuci dan ureueng inong. Apabila ureueng inong hana muphom cara meusuci, ata haleue geupoh lakoe rot ka hareuem. Ata haleue geupoh lakoe rot ka hareuem, pakon? Gara-gara peurumoh hana muphom cara meusuci. Contoh, sidroe lakoe profesi geujak ék u, nyang na geujok siungkoe ék, ungkoe trôn ka hana ibi. Geureumpok péng 10 ribèe Teungku, geuwoe Teungku, geujak bloe eungkôt Teungku. Geureumpok eungkôt Teungku 10 ribèe. Geupuwoe u rumoh, geutagun bak geutanyoe peurumoh. Beudôh geutanyoe peurumoh tapeusieng eungkôt. Dikala geutanyoe peurumoh ka tapeusieng eungkôt, tacok eungkôt nyan Teungku, takokoh, lheueh takokoh tarhah. Lheueh tarhah Teungku ka pucat eungkôt ka lagèe pocong. Tasyarat hana. Tacok eungkôt nyan Teungku na meunajih mantong? Meunajih, pakon hana tasyarat. Tacok eungkôt nyan tapasoe lam beulangong, beulangong-beulangong meunajih. Tacok Teungku alat, taplè lam eungkôt, alat-alat meunajih. Taplè ié Teungku tapeugöt keu kuah, juga kuah-kuah meunajih Teungku. Tahidang keu lakoe dikala ka masak Teungku, lakoe peugah pajoh. Kuah meunajih. Tapajoh makanan Teungku nyang meunajih, ha? Aduh. Nyang keujeuet that lah ureueng inong hana muphom cara meusuci, meuramah lah lakoe. Nyang keujeuet ureueng inong beumuphom cara meusuci. Na meuho mi? Iba na meuho? Ha? Ha. Ka. Nyang kaji beumuphom. Ha. Leubeh-leubeh lom geutanyoe ureueng agam. Lôn kalon uroe Jumaat. Di ureueng agam kadang-kadang geupakèk siliweue li, ya, ladôm, ha. Geusôk siliweue li keunong bajèe oblong. Ya. Iliweue meutuwah nyan Teungku, meunyoe liweue li bajèe oblong, watèe tasujud Teungku, bajèe ho itrön, ya. Iliweue ka ék keudeh likot-likot. Puta deuh likot. Celeng. Aneuk rambèe meuatô baru. Ha, keujeuet hék keu seumayang. Lah na troh aneuk miet nyoe, troh aneuk miet, ti jupeng pike celeng likot. Ha, nyang beuhati-hati. Ha. Meunan cit ureueng agam nyan aurat lam seumayang nyoe jilbab tapakèk, bèk tapakèk leukom, bèk lagèe tapakèk jilbab. Bèk keunoe tapeuduek. Ya? Oh, cit keu keunoe. Ha? Ya, tapakèk aneuk thai. Bèk deuôk. Ha, sabab sineuk deuôk lam seumayang, han sah seumayang. Sineuk deuôk ikalon lé lakoe gob nyang keu lakoe droe 70 thôn lam neuraka. Meuho mi? Sineuk deuôk lam seumayang, han sah seumayang. Sineuk deuôk dikalon lé ureueng agam nyang kon mahram droe 70 thôn lam neuraka. Meuho? Ha, nyang ka meuho, teungoh duek i rumoh, neubuka lom ulèe. Ya, sineuk deuôk lam seumayang, han sah seumbah. Ha, sineuk deuôk ikalon lé lakoe gob, 70 thôn lam neuraka. Inoe insya Allah awak tutup jilbab mandum, ya. Tutup, awak buka jilbab mandum di rumoh. Di rumoh. Tajak buka. Ka lé, meuho mi. Ha. Ka. Oleh nyan nyang keuplè, syarat nyang geutanyoe lakukan sigohlom geutanyoe tatamong lam seumbahyang, wuqufun ala makanin tahirin, tadong di geutanyoe ala makanin, di atas teumpat tahirin nyang suci. Di saat geutanyoe taseumbahyang, tadong di ateueh teumpat nyang suci. Kadang na najis inan Teungku, bèk tadong inan, tadong bak teumpat nyang suci. Kadang na éh cicak Teungku, taleueng musala. Ha. Mo? Ha. Oleh nyan Teungku nyang keupeuet, Syarat nyang geutanyoe lakukan sigohlom tatamong lam seumayang, wal ilmu bidukhulil waqti. Meungeutahui itamong watée nyan seumayang. Ha. Itamong watée leuhô tateupeue, itamong watée asa tateupeue, itamong watée leuhô mugreb tateupeue, itamong watée isya tateupeue, itamong watée suboh tateupeue. Meungeutahui itamong watée seumayang, meunyoe ka itamong watée leuhô, seumayang leuhô, bék ka itamong watée leuhô, neuseumayang asa. Amoh? Óh lheueh nyan nyang keulimong, wa istiqbalul qiblati, dan taseumbahyang nyang syarat nyang geutanyoe lakukan, yaitu nyang keulimong, tameuhadap kiblat di saat taseumbahyang, bék keu timu, tapi keu u barat. Ya. Óh lheueh nyan, limong boh syarat nyang ka lheueh lôn sebutkan tanyoe, nyang peurtama yaitu beusuci anggota daripada hadas dan najis, nyang keudua yaitu tatôb aurat deungon pakaian nyang suci, nyang keulhèe yaitu beudiri di ateueh teumpat nyang suci, nyang keupeuet yaitu meungeutahui deungon itamong watée nyan seumbahyang, nyang keulimong yaitu meuhadap kiblat. Ingat nami. Óh lheueh nyan, wa yajuzu tarkul qiblati fi halataini, dan bolehlah meninggal kiblat fi halataini, pada dua boh teumpat. Jeuet tatinggai kiblat pada dua boh teumpat. Nyang peurtama yaitu fi syiddatil khaufin, pada sembahyang bersangatan ketakutan, sembahyang khauf. Ha. Ka brat that Teungku, kayée tanyoe Teungku, na rimueng inan teuh, lheueh takbir ka na rimueng teuh, jeuet tinggai seumayang. Pakon? Karena tateupeue rimueng nyan yaitu binatang buas. Ka. Oh, nyang pertama. Nyang kedua, wa fi nafilatin fi safarin ala rahilatin. Nyang kedua, jeuet tatinggai kiblat pada sembahyang sunat pada ureuëng musafir di atas kendaraan. Ha, jeuet tinggai kiblat nyang Teungku, sembahyang sunat tapi. Bagi soe? Bagi ureuëng musafir di ateueh kendaraan. Watée di saat keuneuk jak Teungku, ho keu gobnyan Teungku? U timu. Nyang takeu moto lé u barat lé, óh lheueh nyan duek lom peukeu u timu keudeh. Ha, jeuet tinggai kiblat bak sembahyang sunat di ateueh kendaraan. Bagi ureuëng soe? Bagi ureuëng musafir. Ha. Kan, amoh mi? Ha. Maka keusimpulan nyoe mi, nyang peureulée keuneuk peugah, seumbahyang geutanyoe bék tatinggalkan. Karena cukup rayeuk dosa geutanyoe tinggai seumbahyang. Nyan bacut teuk mantong dosa tinggai seumbahyang, lé nyang ka jeuet tu. Ka. Óh lheueh nyan dosa geutanyoe tinggai seumbahyang. Suboh lé phon nyoe suboh, ha? Saboh watée tatinggai seumbahyang suboh, saboh watée, nyoe boleh taceurita masalah le watée. Saboh watée mantong. Saboh watée tatinggai seumayang suboh, dosa neubi lé Allah Taala 60 thon geutot lam apui neuraka. Saboh watée seumayang suboh tinggai. 60 thon geutot lam apui neuraka. Siuroe saboh watée 60 thon. Sibuleuen 30 uroe. Sithon 360 uroe. 360 uroe takali 60. Takali 60 nyoe kana siuroe 60. Ha. Man padub jeuet jumlah. 360 uroe takali 60 padub. 21.600 thon geutot lam apui neuraka. Nyan saboh watée tatinggai seumayang suboh. Saboh watée tatinggai seumayang suboh, 21.600 thon geutot lam apui neuraka, sithon tinggai seumayang. Jinoe cuba geutanyoe taloh di ateueh pribadi droe teuh. Dubnoe ka umu geubri lé Allah Taala, takoh keu umu balek Teungku 15 thon, na umu 40 thon Teungku. Takoh keu umu balek 15 thon, padub tinggai 25 thon. Lam 25 thon nyan padub thon na tinggai seumayang suboh. Oh, Teungku, 15 thon, Teungku, 10 thon nyang hana, Teungku. Kaza dah 10 thon nyang ka tinggai nyan. Bék kada sigoe Teungku meukarat neuh. Oh, lôn seumayang suboh saboh watée, kaza saboh. Oh, lôn leuhô saboh watée, kaza saboh. Jadi, seulama 10 thon ukeue tanyoe tasagada, tagada, tagada, tagada ju, insya Allah habéh keudroe tanpa terasa. Ha, tapi keumampuan meuna. Ha, karena le that kadang-kadang ka tinggai sembahyang geutanyoe kadang awai lalée tu. Ulôn kadang-kadang sinyak atau beuet tinggai sembahyang leubeh lom rina tanyoe ya. Ha, kadang ureueng agam kadang tinggai sembahyang ka sibuk bak geuminta nafakah ya. Ha, maka kada. Jeuet. Ha. Najih mi. Angke. Agai tu eh. Mi tu eh. Bak musala. Ha. Mi nyang meuli tu eh. Nyan kualu payah kalon punggong mi lé peunan najih. Apabila memang iduek sekedar mantong-mantong, Teungku, jeuet tajih laju, Teungku, hana tinggai beukah inan, hana peue. Tapi meunyoe ka treb, Teungku, bisa kumat lengket. Sebab walaupun ka thok, nyan najih bak punggong jih. Lagèe tanyoe, Teungku, taseumbahyang, plah breuek cicak thô, Teungku. Ha? Tageureutok mantong ka gadôh jeuet. Ha. Tapi meunyoe ka treb, ka meukumat. Meuho. Na meuho mi. Ha, tanyoe taseumbahyang, Allahu Akbar, pum breuek cicak thô, tageureutok mantong ka madah. Tapi meunyoe rhot cicak madah lekik, ha, madah geureutok. Dan tinggai beukasan jih dah geureutok, mantong tinggai meucik bata rhot jih, ya. Ha, meunan cit nyan mi apabila memang jih ka iduek treb na bak musala, nyan ka tinggai beukasan nyan. Meuho? Ha. Ka. Óh lheueh nyan, saboh watèe di geutanyoe tatinggai seumbahyang luhô. Saboh watèe tatinggai seumbahyang luhô di geutanyoe, dosa bagaikan geutanyoe, Teungku, ka tapoh 1000 droe ureueng nyang muprang lam fi sabilillah. Saboh watèe tatinggai seumbahyang luhô, lagèe ka tapoh 1000 droe ureueng nyang muprang lam fi sabilillah. Keumudian saboh watèe tatinggai seumbahyang asa. Saboh watèe tatinggai seumbahyang asa, dosa neubi lé Allah Taala bagaikan ka tafoe Ka'bah Baitullah. Haji hantom pernah tajak, umrah hantom pernah talangkah. Tapi wab geutanyoe tatinggai seumbahyang, ka taphok Ka'bah Baitullah. Ureueng inong na geujak haji nyang bak dapu, Haji Namatong, Haji Masako, ya. Ka. Nyan dosa tatinggai seumbahyang asa saboh watèe lagèe ka taphok Ka'bah Baitullah. Keumudian, Teungku, nyang keupeuet, dosa tatinggai seumbahyang mugreb. Saboh watèe tatinggai seumbahyang mugreb, dosa neubi lé Allah Taala bagaikan ka tapeubuet zina deungon ma teuh apabila geutanyoe agam, lagèe ka tapeubuet zina deungon ayah apabila geutanyoe inong. Dosa neubi lé Allah sigoe teuk lôn ulang. Saboh watèe tatinggai seumbahyang mugreb, dosa neubi lé Allah Taala lagèe ka tapeubuet zina deungon ma apabila geutanyoe agam, lagèe ka tapeubuet zina deungon yah apabila geutanyoe inong. Nah, brat mi? Brat. Óh lheueh nyan saboh watèe tatinggai seumbahyang Isya. Dosa neubi lé Allah Taala bagaikan neucimplak lé Allah Taala. Ka ata ka udép lam bumoe lôn. Ka pajoh makanan ata lôn bi. Raseuki ata lôn jok. Tapi ka ibadah keu lôn hana, teubiet gata daripada bumoe lôn, geujak mita bumoe droe teuh. Pat bumoe nèk nyan? Nyan ban beungèh Allah Taala. Nyang keujeuet bèk neutinggai seumbahyang. Maka Teungku geupeugah Teungku, ureueng nyang maté dalam keuadaan su'ul khatimah, maté nyang hana gèt, nyang peurtama ureueng nyang peuremeh seumbahyang, nyang keudua ureueng nyang durhaka, nyang keulhèe yaitu ureueng nyang jieb khamar ataupun ureueng nyang peubuet zina, nyang keupeuet yaitu ureueng nyang peusakét até gurèe. Nyan ureueng maté dalam keuadaan su'ul khatimah. Maté ureueng nyang hana gèt. Ya, bagi ureueng nyan ka. Mungkin keunoe pengajian bak suboh nyoe, mudah-mudahan na manfaat bagi pribadi lôn dan na manfaat bagi geutanyoe babandum. Peue nyang lôn sampaikan beujeuet sebagai amalan tambahan untuk geutanyoe tapeusempurna taibadah kepada Allah. Mudah-mudahan ibadah nyang geutanyoe lakukan beuneuteurimong lé Allah Taala. Amin, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab wa ilaihi warji'u wal ma'ab. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Hanya sekian dan demikian. Terima kasih di atas segala perhatian. Mohon maaf di atas segala kekurangan. Bila mana kadang bahasa nyang lôn peuteubiet kadang jeuet keu sakét até, jeuet keu sakét asoe, ulôn tuan lakée maaf. Kan peumaaf mi? Kan peumaaf, Bu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.